Helo bawb a chroeso i'r ail o'r sesiynau sydd wedi recordio flaen llaw o'r sesiynau ffiseg. Mae rhai'r cwestiynau heddi yn mynd i fod lawer mwy heriol na'r rhai welwch chi yn y sesiynau byw. A gwni jyst eisiau chi arfer ar safon y fyddwch chi'n anelu ato fe erbyn i chi ystyr ail brawf. Felly, pidwch anobeithio os ych chi yn ffindo rhai'r cwestiwn yn anodd. Gallwch chi oedi i'r sesiwn cymaint o weithiau chi eisiau fan hyn. A jyst sicrhewch eich bod chi'n treulio gymaint o amser a gwneud gymaint o ymdrech o bosib i ddeall yr atebion. Ag o bod y math o fyfyriwr i chi, wy'n gwerthfawrogi bod chi yn rhywun sydd yn cyflawni pethau a ddim wedi arfer falle a ffeindio pethau'n anodd. Ond dim yn ymddiheuro am hynny, dyma be ni'n ceisio gwneud yw eich ymestyn chi. Felly, beth am ddechrau gyda'n cwestiwn cyntaf ni, 1A. Ac yn y cwestiwn yma, mae gorsaf bŵer hydrodanol lle mae dŵr yn ei gyrraedd o gronfa uwch neu afon, ac felly mae'n creu ynni cinetig wrth wneud hynny, ac felly fe fydd yr ynni cinetig sy'n dod o'r dŵr sy'n teithio'n gyflym yn mynd i waelod y biben ac yn troi turbin mwyn cynhyrchu trydan. Felly, y cwestiwn yw, mewn gorsaf bŵer hydrodanol, mae dŵr yn disgyn lawr piben o uchder mwyn cynhyrchu trydan. Felly mae yna mas o 2 kilogram o ddŵr sy'n cael ei ollwng o uchder o 20 metr. Nawr, welwch chi fan hyn, mae'n 2.0 kilogram o ddŵr sy'n golygu bod yr atebion chi'n ei roi yn mynd i fod yn gywir i 2 ffigur ystyrlon. Felly, mae'r gwaith o wneud gan ddisgyrchiant wrth gyflymu'r dŵr. Dyma'r cwestiwn ni'n gofyn. Peidiwch â ystyried unrhyw ffrithiant yn y biben. A'r cwestiwn yw, be di pŵer cyfartalog y trosiant? Rhowch yr ateb. Pob lwc. Iawn, felly gobeithio i chi gael eitha dro ar hwn. Felly byddai'n edrych ar yr ateb. Felly, ni'n edrych ar pŵer trosiant hynny dros amser. Yr amser yw'r amser mae'n gymryd i'r 2 kilogram o ddŵr i ddisgyn o dop y biben i'r gwaelod. Mae wrth gwrs yn cyflymu'n gyson, a ni'n gwybod felly mae G fydd hynny, sef 9.81 metr sgwar, a wedyn ni, mae hwnna'n 20 metr o bellter, a felly yr amser ni eisiau ffindio, sef y cyflymder cychwynnol wrth gwrs fydd 0 metr eiliad yr eiliad. Felly, wrth edrych ar y 4 ffaith yma, o fysgili a fy ngwybodaeth i o'r hafaliad swfat, yma angen i chi wybod yr hafaliadau hyn. Gallai weld mae S yw ut plus hanner at sgwar, ac ni'n gwybod mae I yw 0, felly t sgwar yw 2x dros a, a felly t yw ailystradd 2x dros a, a dim ond wedyn ni, wy'n rhoi rhifau mewn. Fel y tro diwetha, wy'n moyn pwysleisio yn bod ni'n gwneud yr algebra i gyd gyntaf, unwaith mwyn wedi gorffen, wedyn i chi'n rhoi rhifau mewn. Os chi'n dechrau rhoi rhifau mewn ar y cychwyn, yn ymroddedig ar ffordd wy'n gweithio, yna falle byddwch chi yn dechrau colli pethau, os byddwch chi'n colli ystyr o'r hyn i chi'n ei wneud. A mae'n hawdd i wneud camgymeriad a peidio gweld o'r rhifau ble mae'ch camgymeriad chi'n digwydd. Taith. Os gymerai ar ailystradd hynny gael ateb o 2.02 eiliad. Felly, mae'r ynni a droswyd yn gyfartal â ynni potensial disgyrchiant ar y top. Felly, mae'r holl ynni potensial hwnnw ar top y dŵr yn mynd i gael ei drosi i ynni cinetig. Does dim colled mewn ynni, oherwydd i ni'n gwybod bod dim ffrithiant yn y biben. Felly, mae'r ynni a drosir yn gyfartal ar ynni potensial o'r dŵr ar y top sy'n achosi MGH. A wedyn roedd fe mewn 2.0 lluosi 9.81 lluosi 20 yw 392 joule. Nawr, pŵer yw trosiant ynni dros amser,
felly mae'r ynni ar dros yr amser mae'n cymryd i ddigwydd. O wneud hynny, ti'n cael 392 dros 2.02 yw 194 watts. Felly, os gofiwch ar y dechrau, nath nhw roi i ddoi rif ystyrlon. Felly, fe wna i wneud hynny i 194 watt. Felly, os gawswch chi hwnna, gwych, ond os na, peidiwch poeni. Dylech chi oedi'r fideo fan hyn a sicrhau eich bod chi'n deall fy rhesymeg a'r ateb cyn wedyn symud mlaen i'r cwestiwn nesaf. Cofiwch, mae nid prawf i'r fideo yma, ond dysgu. Okay? A felly chi fynd drosodd a dadansoddi beth ath yna'n anghywir. Reit, rhan B o'r cwestiwn yma nawr. Ar hyn maen nhw'n gofyn fan hyn yw beth yw y gyfradd enydaidd trosiad ynni ar yr adeg bydd dŵr wedi disgyn 20 metr. Felly dwi'n edrych ar y dŵr sy'n rhithro heibio fi, yw ceisio cyfrifo beth oedd pŵer y dŵr hynny wrth y rhithro heibio. Felly dyna yw'r gyfradd enydaidd trosiad ynni. Felly ar gyfer hwn, mae gyda ni hafaliad, a falle bod chi ddim yn gyfarwydd ar un yma yn y cybac, ond mae pŵer hefyd yn gallu ysgrifennu, a welwn ni o'r sleid nesaf, gallu gael ei ysgrifennu fel grym lluosi cyflymder. Felly yn ogystal â fod yn ynni wedi drosi, wedi rannu gan amser, gall pŵer hefyd fod yn rym lluosi cyflymder. Felly rhowch 3 munud i ddatrys y rhan yma'r cwestiwn. A ceisiwch eich gorau glas, a nawn ni weld yr ateb yn munud. Iawn, felly byddai'n edrych ar ateb. Na i ddechrau bant gyda pŵer yw grym lluosi cyflymder, a wedyn na i ysgrifennu'r grym hwnnw fel mas lluosi cyflymiad, sef ail reol Newton. A be dwi'n gwybod? Wel, dwi'n gwybod bod I yn gyfartal â 0 a ni'n ceisio canfod cyflymder y dŵr ar ddiwedd y biben yma. Felly ni'n gwybod mae I yw 0 ar dop y biben, wedyn mae cyflymiad yn 9.81 metr sgwar. Dwi ddim yn gwybod beth yw fi, dyna beth ni'n siarad dod o hyd iddo fe, a ni'n gwybod mae'r pellter x yw 20 metr. Felly yn syth, o fod yn cyfarwydd â yr hafaliadau, ni'n gwybod mae v sgwyd yw u sgwyd plus 2as. Felly mae u yn ddim, felly unwaith eto gallai sgwennu bod v yr un peth â ailisrodd 2as, a wedyn fe gawn ni 19.8 metr reiliad. Felly nawr mae gen y cyflymder, a gallai ddefnyddio fe nawr yn fy hyfaliad. Ni'n gwybod mae pŵer yw m lluosi v, sef 2 lluosi 9.81 lluosi 19.8, a mae hwnna'n rhoi 389 watt, sydd wrth gwrs yn 390 watt i ddoi ffigur ystyrlon. Dangoswch bod gennych chi ddealltwriaeth o'r ffiseg fan hyn, a bod chi ddim yn ceisio just cael rhyw rif hudol fan hyn. Mae'n dangos y gweithio. Dyna beth ni eisiau gweld. Noto, chi heb weld pŵer yw grym lluosi cyflymder. Wi hefyd yn gallu gweld mae pŵer yw ynni wedi drosi dros amser. Hynny yw gwaith a neir. A gwaith a neir yw grym lluosi pellter dros amser. Ac os ni'n newid y peth, mae'n grym lluosi pellter dros amser, sef wrth gwrs cyflymder. Felly, fe welwn ni, mae pŵer yw grym lluosi cyflymder. Iawn, felly os awn ni mlaen i gwestiwn 2, a dyma'n cyntaf ni o'r cwestiynau mwy gweledol, felly mae rhaid ni edrych nawr ar y reolau plygiant fan hyn nawr. Felly mae deifiwr yn defnyddio
portwll neu ffenest ar waelod llong danfor i edrych ar wely'r môr. Nawr, gallwch chi anwybyddu trwch y gwydr fan hyn, felly pan ni'n sôn am wydr, golau mynd trwy wydr, mae rheolau plygiant wedyn ni, mae golau sy'n mynd trwy rhywbeth llai dwys i rhywbeth mwy dwys yn mynd i blygu tuag at y norm. Felly, ar ffordd arall rhywun ti ffwrdd o'r norm, ond sy'n angen i fecso beth i hyn, i ni jyst yn edrych arno fe mynd o awyr i ddŵr. Felly, anwybyddwch y gwydr, ond felly gyda diagram clir, eglurwch pan mae dim ond rhan fach o'r wely'r môr, mae'n gallu gweld trwy'r portwll, mor agos fydd y deifr yn rhoi i lygad i'r portwll. Felly, yn rhoi 3 munud i chi nawr, a gallwch chi atal y fideo fan hyn a dod nôl pan fyddwch chi wedi trio yn dda. Reit, dyma fy diagram fan hyn, gyda pysgodyn bach. Ar hyn wy'n gallu gweld yw bod y peledr o olau pan mae'n dod at rhyngwyneb rhwng yr awyr a'r dŵr, mae'n plygu i ffwrdd arno achos mae dŵr yn fwy dwys. Felly, mae pwy bynnag ongl i chi'n edrych, mae wastad yn mynd i fod yn cael ei blygu tuag at y norm pan mae'n dod allan. Felly, mae hynny'n golygu, yn y diagram yma, mae thai, sef y cylchdar llinell trwyddo fe, yn mynd i fod yn llai na theta. Felly, fe ddylech chi fedru gweld felly bod y maes lle chi'n gallu gweld yn mynd i cael ei leihau ar gyfer rhywun sy'n edrych yna fe o'r awyr. Os chi ddim yn gyfarwydd hwn, oedwch fan hyn ac edrychwch yna fe drwodd eto ac edrych ar y diagram i weld beth yw'n rhesymu, a fi'n credu bod llawer o ffiseg yn cael ei wneud yn well os ych chi'n oedi rhywbeth ac yn meddwl yn ddwys dros yr hyn sy'n digwydd. Reit, felly cwestiwn 2B, mae hwn yn fwy cymleth a mae'n gofyn am beth gwybodaeth o roi cyfraith snel, rheol snel ar waith, sef yr index plygiant, sef N, a gan ddefnyddio theta mewn dŵr. Felly, os yw llawr y llong 4 metr uwchben gwely'r môr, penderfynwch beth yw'r maes mwyaf gallai weld o wely'r môr. Nawr, fe ddylech chi o leia fedru deall beth i pwynt y cwestiwn, be mae'r cwestiwn i ofyn. Wel, rhowch gynnig arni. Reit, wel, dyma'r ateb. Yr hyn ni'n gofyn wneud yw tynnu diagram, a fe ffindwch chi gyda cwestiynau fel hyn, mae tynnu diagram lawer yn haws i'w ateb wedyn ni, ar lefel A ac yn arbennig ar gyfer yr Olympiad yma, ar gyfer Caerhychen a Imperial, ar gyfer yr aroliadau mynediad fyna. Mae diagramau yn hanfodol i ddangos eich meddyliau yn glir i'r bobl sy'n ei marcio nhw. Felly, mwyn gweld beth yw'r ardal mwyaf gallu weld, mae rhaid fi osod theta ar 90 gradd. Wedyn, dwi'n gosod L i fod y pellter o ymyl y portwll i'r lle pella gallai weld. Felly, i ddarganfod L, dwi'n ychwanegu 0.1 metr ar gyfer radiws gwely'r môr gallai weld. Felly, wy'n ychwanegu 0.1 i wely'r môr, a wy'n gallu gweld o'r diagram bod tan phi yma yn L wedi rannu gan 4. Felly mae L yr un peth â 4 tan phi, a na index plygiant dŵr yw 1.33, felly dwi'n gwybod bod sin theta wedi rannu gan sin phi yn 1.33 o reol snel. Wrth ail drefnu'r hyfaliad yna, fe gawch chi sin phi yw theta dros 1.33, sef sin 90 gradd wedi rannu gan 1.33, a mae hwnna'n rhoi 0.75. Nawr, phi
yw'r sain gwrthrydig, a mae hwnnw'n ei roi 0.63 gradd i chi. Felly, tan thai yw L dros 4, felly L yw 4 tan phi, sy'n gyfartal a 4 tan 48.6 gradd. A wedyn bydde hynny yr un peth a 4.54 metr. Felly mae'r ardal y gellir ei weld yn mynd i fod yn pi ar sgwar, lle mae L yn mynd i fod yn 4.64, ac wrth roi'r rhif yna mewn, ti'n cael pi ar sgwar, sef lluosi 4.64 ar sgwar. Felly i ddoi rhif, hwnna'n rhoi ateb i chi o 68 metr sgwar. Os gawswch chi'r ateb yna, anhygoel, da iawn. Os na nathoch chi, fel wi wastad yn gweud, peidiwch poeni, oedwch hwn, cymerwch eich amser i fynd trwy'r cyfrifon a sicrhau y bod chi'n deall o ble mae'r ateb yn dod. Iawn. Nawr, wedi rhoi'r cwestiwn yma mewn. Mae'n un o'r cwestiynau mwy heriol sy'n dod o'r cwrs yma, ond mae hwn yn wahanol iawn i gwedwch gwestiwn lefel A a'r cwestiwn ni'n gwneud hyd yn hyn. Ond edrychwch arno fe a rhowch gynnig arni, a fel wi wastad yn gweud, ceisiwch ddeall y cwestiwn a wedyn yr ateb pan welwch chi e. A os allwch chi'n gwneud hynny, wel, arbennig, ond pidwch poeni os na fedrwch chi. Nawr, ni'n delio fan hyn gyda algebra pur bron iawn fan hyn. Felly byddai'n edrych ar y cwestiwn. Mae gronyn yn drawol ar wyneb llyfn anhyblyg a gwastad ar ongl drawol theta ac yn adlewyrchu'n anelastig sy'n golygu bod beth golled yni ar ongl adlewyrchu thai. Felly U yw'r cyflymder cychwynnol a V yw'r un cyflymder terfynol. Mae hanner yr unig cynnes yn cael ei golli wrth daro gyda'r wal. Yn ogystal â hynny, mae cydran y cyflymder yn cael ei leihau gan ffactor o drydydd isradd ar wrthdaro gyda'r wal. Felly cwestiwn A yw dangos llwybr y gronyn ar ddiagram wedi farcio gan roi onglau a cyflymdra. Felly hwn yn gofyn i chi i drosi be ni'n rhoi, weithwch chi mewn Saesneg neu Gymraeg, mewn i ddiagram. Felly rhowch 3 munud i'ch hunan, a wedyn ni ddai'n nôl atoch chi, unwaith i chi rhoi gynnig arni. Iawn, wel, dyma ddiagram syml iawn yn dangos yr hyn a gawson ni. Felly oedd gen i y cyflymder cychwynnol U, fel a welwn ni ar y linell honna, gyda'r saith, mae'r ynni'n cael ei golli, ac felly mae hynny'n mynd i newid yr ongl adlewyrchiad. A welwch chi bod thai yn mynd i fod yn fwy na theta, a fod fi yn dod allan o hynny. Mae rhoi mwy o fanylion ynddo fe, byddai'n ychwanegu hefyd y cydrannau gyda mewn modd vertigol a llorweddol, a gyda U gallai weld bod y cydran vertigol yn mynd i fod U sin theta a llorweddol U cos theta, ac felly gyda fi yr adlewyrchiad, wi wedi rhoi V cos thai yr un llorweddol a V sin thai ar gyfer y vertigol. Bydd rhain yn ddefnyddiol iawn yn hwyrach, ond y cwestiwn. Right, rhan B, gan ddefnyddio'r wybodaeth, ysgrifennwch 3 hafaliad sy'n cysylltu rhif 1 y cyflymder cychwynnol a therfynol, 2 cydrannau y cyflymder sy'n baralel i'r wal, a wedyn ni cydrannau y cyflymder sy'n perpendicular i'r wal. Felly, rhowch 4 munud i'ch hunain, a fyddwn ni nôl i'r ateb pan fyddwch chi'n barod. Felly, oedwch y fideo fan hyn, a dewch nôl pan fyddwch chi wedi cael tro. Iawn, gobeithio nad oedd hynny'n rhy wael. Os oedd e, edrychwch ar y atebion yma, a gobeithio
fe ddaw synwyr allan o'r cwestiwn. Ar gyfer rhan 1, wy'n mynd i ddefnyddio ynni cinetig o ran perthynas. Na wy'n gwybod bod hanner yr ynni yn cael ei golli o'r cwestiwn. Felly, mae'r ynni cinetig gafod y blaen fod ddwywaith yn fwy. Felly, cyfeithiwr mathemateg, hanner mu sgwar yw hanner mv sgwar lluosi 2. Mae'r hanner m yn canslo hunain allan, so ganadl i sgwar yw 2v sgwar. A mae hwnna wedyn yn rhoi hafaled eitha syml, felly i yw ail isradd 2v. Dyna hafaled 1. Rhan 2, byddai'n edrych ar y cydrannau sydd yn baralel i'r wal. Nawr te, does dim colled mewn mudiant neu gyflymder, felly gallai sgwennu yn syth bod yw sin theta yn hafal i fi sin theta. Nawr te, wrth ddod mlaen i'r trydydd rhan, ni'n gwybod bod cydrannau, ni'n gwybod ni'n colli ffactor o drydydd isradd. Felly, wrth edrych ar y cydrannau sy'n perpendicular i'r wal, bod gallwn wedi bod u cos theta yn cyfartal â trydydd isradd v cos theta. Ac edrychwch nôl ar y diagramau hynny, nes i sôn amdano nhw gynnefach, fel bod chi yn gyfarwydd ar hyn mae theta thai yn cyfeirio atyn nhw. Ond os gawswch chi'r ateb, mae hwnna'n anhygoel, rhagorol. Ond fel wy'n gweud, y peth pwysig yw bod chi'n deall yr atebion unwaith chi glawn nhw. Diolch. Reit, rhan olaf o'r cwestiwn yma yw mathemateg pur. Yr hyn maen nhw eisiau chi wneud yw datrys y tri afaled yma i benderfynu gwerthoedd onglau theta a thai sydd i hangen mwyn bodlon i'r amodau hyn. Felly, ych chi'n datrys tri hafaliad cydamserol ac i'r rhain o'ch chi sydd ddim yn fathemategwyr, fel fi, y cyfan sy'n angen i chi wybod yw, hynny yw, y gwirionedd yn hwn yw bod sin sgwar theta plus cos sgwar theta o unrhyw ongl wastad yn mynd i fod yn cyfartal i 1. Felly, sin sgwar ongl plus cos sgwar ongl yw 1, bob tro. Felly, rhowch gynnig ar ddatrys yr afaliadau yma, a na i roi... byddwn ni'n rhoi 4 munud i chi hunain i ddatrys hwn, neu be bynnag sy'n angen arnoch chi. Felly, oedwch y fideo fan hyn, a rhowch gynnig yn ni. Right, wel, dyma'r ateb. Nawr, dwi ddim yn mynd i'ch syrffedu chi drwy fynd drwy bob cam o'r mathemateg. Wy'n mynd credu bod hynny'n ychwanegu lot. Ond, os newch chi'r mathemateg, felly bosibl newch chi oedi'r fideo fan hyn i edrych ar yngwaith i a gweld os gawswch chi'r ateb cywir. Fe mae'n digwydd, yr ateb terfynol yw bod thai yn 45 gradd a bod theta yn 30 gradd. A wedi trio gosod y cyfan allan mor glir ag y gallwn ni. Felly, cymryd eich amser, sicrhewch bod chi wedi dilyn pob cam, a pe bych chi'n mynd i'r lefel yma o gyfrif ar lefel A, mae'n siŵr byddwch chi'n meddwl, waw, mae'n rhaid bod fi'n mynd lawr yr llwybr anghywir, as dwi ddim fel arfer mor ddyrus â hyn. Ond na, ar gyfer y cwestiwn Olympiad, mae'n siŵr byddwch chi'n mynd dros i'w dudalen mewn cyfrifo. A'r un peth ar gyfer yr arholiadau mynediad i brifysgolion. Felly byddwn ddechrau arfer y hyn nawr, y plymio dwfn yma mewn i fathemateg a cael yr hyder i wneud e. Bosib gewch chi ddim, mae hwn efo'n iawn y tro cyntaf. Ond o mwy aml newch chi, gorau fyddwch chi. Felly, cwestiwn 4A. Ddim yn gwestiwn mor heriol ar un blaenorol, ond mae dal yn un sy'n eich ymestyn chi. Dwi'n hoff iawn o'r cwestiwn yma. Mae o wir yn da a roi swfa ar waith. A hyn, falle, byddwch chi'n ffindo, byddwch hyder gyda mudiad gwrthrychau yn cael ei wella llawer. Ar gyfer rhan gyntaf, ni'n defnyddio graff yn y diagram mwyn gwneud yr hyfaliad s equals ut plus hanner at sgwar. Felly, pan mae gronyn yn mynd o dan dylanwad disgyrchiant, mae'n disgyn gyda cyflymiad cyson. A pan fod gan y gronyn gyflymder cychwynnol i,
welir y graff cyflymder amser isod. Gan ddefnyddio'r graff yma, gwelwch beth yw'r hafaliad. Felly, S yw pellter, I yw cyflymder cychwynnol, T yw amser, A yw'r cyflymiad, a wedyn, wy'n siŵr bod chi'n gyfarwydd o'r rhain. Felly, 3 marc ar gyfer hwn, rhowch 4 munud i'ch hunain, a dewch nôl pan fyddwch chi wedi cael tro da arni. A dyma'r ateb. Felly wedi ail wneud y ddiagram fan hyn i ddangos mae'r siap yma dwi'n ystyried i fod yn 2 siap wedi rhoi at gilydd, triongl a hirsgwar. Felly dwi'n gwybod o fy ffiseg blwyddyn 12 fod y pellter a gaiff ei deithio, sef yn union be mae'r hafaliad yn ceisio i ddangos i ni, bod y pellter a deithiwyd yn mynd i fod yn gyfartal ar ardal yn y graff. Felly dyna'r hirsgwar plus y triongl. Ac mae hynny'n mynd i fod S yw ut plus hanner v minus u, sef y pellter vertigol hynny ar ochr arall y triongl. Felly hanner v minus u lliosi t. Dyna fel ydyn nhw, fi'n gwybod bod cyflyniad yn mynd i fod yn hwnnw gyda'r amser a gymryd ei newid. Felly A yw v minus u dros t, a felly gallai weld yn syth. Mae v minus u yw at. Felly gallai gael gwared o vu yn rhafaliad i. Na bydd hynny yn rhoi s yw ut plus hanner a t, lliosi t. Felly, wrth gwrs, s yw ut plus hanner a t sgwar. Felly gobeithio chi gael hwnna. Os do fe, gwych. Os na, just ceisiwch ddeall na gyd sy'n bwysig. Reit, cwestiwn 4b. Nawr, ni'n mynd i geisio rhoi peth swyddat ar waith fan hyn. Mae gennych chi 2 bwynt A a B wedi i gosod yn vertigol dros bwynt B. Mae gronyn yn cael ei ryddhau o fod yn llonydd ar A, ac ar un pryd mae yna ronyn arall yn cael ei daflu yn vertigol o B ar gyflymder V. Mae'r gwrthrychau yn gwrthdaro pan fydd y top wedi cwmpo pellter Y, a felly uchder pwynt A dros B yw H. Felly dangoswch yr amser T o ddechrau'r mudiad i'r gwrthdaro, a roddir gan T yw H dros V. Allwn ni byth wneud hwn heb dynnu diagram. Felly dwi'n argymell yn gryf iawn eich bod chi'n dechrau bant drwy ddeall y cwestiwn, drwy gyflwyno fe fel diagram, rhoi'r gwerthoedd perthnasol mewn i hyn, ac fe ddylai hynny eich helpu chi gyda'ch cyfrifo. Felly, rhowch 4 neu 5 munud i'ch hunain i ddatrys rhywun yma, a gweld pa mor agos allwch chi ddod at yr ateb i'r hyn maen nhw eisiau i chi ddangos, sef mae T yw H dros V. Pob lwc. A oedwch y fideo fan hyn. Reit, dyma ateb i, dyma'r diagram, a wy'n ni gymryd i fyny fel positif, a cofiwch yr hyfaliad, mae diffinio pin sy'n mynd lan y lawr yn hollol hanfodol fan hyn, yn enwedig pan mae gennych chi rymoedd ar gyfer gronynau sy'n mynd i gyfeiriadau gwahanol. Does dim ots pin sy'n lan y lawr, ond jyst bod chi'n gyson gyda beth bynnag yw lan y lawr. Felly, os ych chi'n diffinio i fyny fel cadarnhaol, felly dyle fod disgyrchiant a dyle hwnna wastad fod yn negyddol. Nawr, y gyfrin yma wedi wneud rhan i fyny yn positif a rhoi'r wybodaeth ges i gan y cwestiwn mewn i'r ddiagram. Felly wy'n i weid, gadewch i'r gronynau gwrdd a'r amser T, a'r pellter yw Y, felly y pellter a deithiwyd yw H llain o Y, fel gwelwch chi hynny o'r diagram. Felly wy'n i ddefnyddio S yw ut plus hanner RT sgwar ar gyfer pob gronyn. Felly gronyn A yw Y yw dim lliosi T, ac os yn disgyn, mae'n dechrau ar 0, wrth gwrs. Felly 0 lliosi T plus hanner GT sgwar, a mae'n rhoi Y yw hanner GT sgwar. Ac ar gyfer B, H minus Y yw VT tynnu hanner GT sgwar.
Felly, os dwi'n ychwanegu'r ddau hafaliad hynny, ac yn gwneud y canslo mas, byddai'n ffindo mai h yw ft, ac felly wrth newid hwnna amgylch yn cyflym, wedi mai t yw h dros v. Felly os goswch chi hynny, mae hynny'n wych, da iawn. Fel arall, edrychwch ar y diagram a bodlonwch eich hunan bod chi'n hapus gyda hynny. Iawn, felly cwestiwn 4. Yr hyn mae'n eisiau gwybod nawr yw rhywbeth sy'ch chi wedi astudio ffiseg flaenorol, byddwch chi'n mynd yn gyffredin iawn. Ni'n aml yn chwilio am berthynas mathemategol rhwng doi beth. Felly, ni'n sôn am cydrannedd gwrthdroedig er enghraifft, a felly, ni eisiau gwybod sut mae'r pellter, mae gronyn yn cwmpo o bwynt A yn dibynnu ar V, H a G. Felly, 3 perthynas fyna ydy yn gyfrannol i V, H, yn ein gyfrannol wrthdroedig i G. Felly, rhowch cwpl o funudau i wneud hwn, a wedyn wylai chi mewn chydig o funudau. Iawn, felly byddwn edrych ar atebion. Yw hanner gt sgwar o hafaliad 2. Ewch yn ôl i weld hwn a cyfarwyddwch eich hunan gyda hynny. A ni hefyd yn gwybod yn rhan B bod t yn cyfartal â h dros v. Felly ni'n gallu amnewid t o dop yr hafaliad a gallwn weid mai yw hanner g lluosi h sgwar dros v sgwar. Felly yna 3 gwahanol perthynas. A gallai weld o'r hafaliad hwnnw bod yn gyfrannol i g ag i h sgwar a hefyd i 1 dros v sgwar. Felly, dyw hwn ddim yn scenario i ni'n fel arfer ni'n neud, ni'n ddim yn gyfarwydd ag ond ewch drwy'r sleidiau i weld bod chi'n hapus gyda'r ffordd ni wedi cyrraedd hwn. A wedyn nawn ni symud ymlaen mewn munud. Reit, yn y diagram nesaf, byddwn ni'n gofyn chi wneud rhywbeth sydd yn gyffredin iawn mewn ffiseg ym Mhryden a hefyd mewn aroliad ymynediad. Dyw ddim yn rhywbeth i ni'n hoffi wneud yn ormod, ond ni yn hoffi just tynnu llun graff i ddangos. Dangos hynny yw cyflymiad, graffiau cyflymder amser. A felly, os di h yn 100 metr, v yn 20 metr eiliad, a g yn 10 metr eiliad sgwar, marcwch ar y graffiau lle mae'r gronynau yn gwrthdaro. A dylid ystyried bod v yn bositif i fyny. Felly, pob lwc gyda'r cwestiwn yma. Mae sawl ffordd o wneud hwn. Gallwch ystyried o'r hafaliad u plus at, mae'n edrych yn debyg iawn i y. A felly, rhowch 4 munud i'ch hunain i wneud y cwestiwn yma, a wedyn, os ych chi wedi ffindo'r ateb, symudwch mlaen i'r sleid nesaf. Felly, oedwch y fideo fan hyn, a rhowch gynnig arni. Diolch. Reit, dyma fy sketch. A dyma fel nes i wneud e. I fyny yn bositif, felly mae'r grynnau yn cwrdd yn t, a wedyn rhowch y ffigurau mewn, a wedyn ddywelwch chi bod nhw'n cwrdd ar ôl 5 eiliad. Felly, pe bawn ni'n gwybod hynny, byddwn ni hefyd eisiau cwbl o bwyntiau eraill. Allai weld bod gronyn A'n dechrau 0 metr eiliad ac yn cyflymu i v equals u plus rt, sef dim minus 10 clos i 5, sef minus 50 metr eiliad. Felly mae hwnna'n mynd i fod yn bwynt ar gyfer gronyn A. Ar gyfer gronyn B, mewn glas, mae'n dechrau ar 20 metr eiliad ac yn cyflymu drwy v equals u plus at yw 20 tynnu 10 clos i 5, felly hwnna'n minus 30 metr yr eiliad. Felly os ni'n gwybod y ddau bwynt, sef y cyflymder cychwynnol gyfer y ddau ronyn, a hefyd
y cyflymdre ar ôl 5 eiliad. I ni'n gwybod wedyn ni bod hynny'n ddigonol i dynnu llinell. Ac felly, o bersbectif y equals MC, fe gewch chi'r un ateb. Iawn, dyna ddiwedd ein ail sesiwn, a fi'n gobeithio chi fynd o hwn o ddiddordeb. Wy'n edrych ymlaen at gweld chi yn y sesiwn byw wythnos nesaf, a hefyd sesiwn wedi recordio yr wythnos ar ôl hynny. Felly, mynwch wythnos gret, a na ddala na chi cyn bo hir. Hwyl fawr.